Ирхи салам кӑларӑм. Сире вӑратма, сире хавас та ырӑ кӑмӑл-туйӑм парнелеме эпир васкатпӑр. Вася Васин. Алена Арсентьева. Халӗ эсир пире илтме анчах мар. Курма та пултаратӑр. Пирӗнпе хаваслӑ. Пирӗнпе аван. Ирпе ирех вӑранма ан ман. Ирхи салам. Ирхи салам. Ирхи 7 сехетрен пуҫласа. Пулӑр яланах пӗрле. Тӑван радио тата Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче кашни тунтикун, юнкун тата эрнекун. Ырӑ ир сунатпӑр пурне те. Ирхи салам вӗҫтеретпӗр кашнин патнех. Сирӗнпе пӗрле кашни кун кунсерен вӑранакансем, вӑратакансем. Вася Васин. Алена Арсентьева. Ах, тулта ҫуркунне ҫитрӗ те еплерех лайӑх. Ҫапла ведь? Ҫапла, мӗн тери аван вӗт-ха, туссем. Пӗлетӗр-и, халӗ эпир пӗр-пӗрне илтме анчах мар, курма та пултаратпӑр. Ҫапла унсӑр пуҫне вӑранма та ҫӑмӑлтарах пире. Паллах. Ҫавӑнпа та ир-ирех малаллах сирӗнпе эпир вӑранатпӑр, эпир вӑрататпӑр тата тата илемлӗ юрӑ-кӗвӗ итлетпӗр. Халӗ юрӑ-кӗввине эпир илтме анчах мар, курма та пултаратпӑр. Мӗн тери аван парне ҫак вӑл. Ҫапла вӗт-ха пире наци телевиденийӗ ҫапла йышши парне те тума пултарать. Ку вӑл Ҫапла. чунсене ҫӗклет, кӑмӑлсене ҫӗклет. Ахальтен мар Вася парне пирки калаҫса кайрӗ. Мӗншӗн тесессӗн ҫуркунне ҫывхарчӗ те чи пӗрремӗш ҫурхи уяв та ҫывхарать. Хӗрарӑмсен, пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунӗ. Ҫавӑнпа та, паллах, пӗтӗм хӗрсем, пикесем ҫак уява чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Хӗрсем, пикесем чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ пулӗ-ха. Эпир вара арҫынсем ҫав тери пӗлетни. Хамӑр та эпир кӗтетпӗр тӗрӗссипе каласассӑн, анчах та питӗ хумханатпӑр. Акӑ халӗ те эпӗ хумхансах карӑм. Ҫак уяв пирки аса илтӗм те тепӗр хут. Паллах ӗнтӗ эпӗ манман ку уява. Ку уяв пирки эпир манаймастпӑр та. Ма тесессӗн чи малтанах аннесене саламлатпӑр. Унтан аппа йӑмӑксене саламлатпӑр. Юратнӑ хӗрсене те саламлатпӑр. Паллах, вара Вася парне суйларӑн-и-ха юратнӑ хӗрарӑмсем валли? Парне суйласси вара вӑл, Алена, ҫав тери йывӑр ӗҫ иккен. Ма тесессӗн сире юрама питӗ йывӑр. Ну, апла пулсассӑн пӗрле паян ир-ирех шутлатпӑр, пуҫа вататпӑр. Пирӗн юлташсем те тен ҫак калаҫӑва хутшӑнӗҫ, шанатпӑр. Туссем, пулӑшӑр-ха мана. Хӑвӑрӑн хуравсене 23 20 номер ҫине ӑсатӑр. Мӗн парнелемелле-ха? Юратнӑ хӗр-пикесене, аннесене, аппа, йӑмӑксене мӗнпе савӑнтармалла-ха? Хӗрсем хӑйсемех тен пӗлтерӗҫ. Тен, хӗрсем чӑнах та хӑвӑрах ҫырса яратӑр. Вот ҫитет мана ҫакӑн пек парне парнелесе. Ку йышши парне кӗтетӗп эп санран тесе. Ун пекки те пулма пултарать, мӗншӗн тесессӗн халӗ хӗрсем питӗ хӑюллӑ. Хӑюллӑ чӑнах та. Эпир вара, каччӑсем, сире яланах итлеме тӑрӑшатпӑр, уйрӑмах мартӑн саккӑрмӗшӗ тӗлне. Ну, ку пире савӑнтарать кӑна. Ир-ирех вӑранма апла пулсассӑн, тен, пӗр-пӗр илемлӗ юрӑ итлетпӗр. Хаваспах, туссем, пирӗнпе пӗрле вӑранӑр, пирӗнпе пӗрле пулӑр. Апла пулсассӑн эфирта Алиса Ахахпи «Ҫуркунне» ятлӑ юрӑпа. Сахра ешӗл шурӑ хурӑн авӑнать, явӑнать, ҫамрӑк ӗмӗр. Ҫӗнтерет те ҫӗнтерет. Ҫутӑ ӗмӗт ҫамрӑк чунӑм ҫӗнтерет те ҫӗнтерет. Ма хитре-ши, ма хитре ҫуркунне, юратать савать чӗречӗ савнине. Ма хитре-ши, ма хитре ҫуркунне, юратать савать чӗречӗ савнине. Паян эпир парнесем пирки калаҫатпӑр. Парне вӑл пире кирек миҫере пулсассӑн та яланах савӑнӑҫ кӳрет. Ачаранпах парне кӗтетпӗр эпир чӑнах та. Мӗн ватӑлса ҫитичченех яланах парне вӑл пирӗн хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм парнелет. Сӳрӗк кӑмӑл-туйӑма вара сирсе ярать. Ҫапла ӳсӗм шайне курмасӑрах кирек хӑш вӑхӑтра та вӑл пире савӑнтарать. Чӑн та, эс тӗрӗсех палӑртрӑн, хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм парнелет. Ҫавӑнпа та, тен, хӑшӗ-пӗрисем ирхине ирех сӳрӗк кӑмӑлпа вӑранаҫҫӗ. Вӗсене вара ирхине ирех парне парнелесен епле аван пулмалла. Ҫав тери аван. Парнесем йышӑнма эпир яланах юрататпӑр. Анчах та вӑт кӗтмен парне чухне вӑл, вӑл тата интереслӗрех, тата вӑйлӑрах ҫӗклентерсе ярать пирӗн кӑмӑлсене, чунна уҫса ярать. Юрлас килет ирхине ирех. Ҫапла та калама пултаратӑп. Тӗрӗсех палӑртатӑн. Хӑш-пӗр парнесем вара каялла пире тавӑраҫҫӗ. Вӗсем ҫине пӑхатӑн та, ҫак парнене мана ҫавӑн чухне парнеленӗччӗ-ха ҫав ҫын тесе аса илетӗн те каялла каяс килет, ҫав вӑхӑта таврӑнас килет. Ун пекки те пур. Туссем, тен, эсир те пире хӑвӑр парнесем пирки пӗлтеретӗр. Тен, каласа кӑтартатӑр, сире еплерех парнесемпе хавхалантарса курнӑ тата кам, мӗн парнеленӗ-ши? Эсир парне ытларах парнелеме е йышӑнма юрататӑр? Мӗнлерех пулмалла-ха ун чӑн-чӑн парнен? Хаклӑ пулмалла-и е пӗчӗк япала пулсассӑн та ҫак пӗчӗк япала та вӑл ҫын кӑмӑлне уҫма пултарать. Е алран ӑсталаннӑ парне пулмалла-ши? Хӑвӑр алӑпа ӑсталанӑ парне вӑл, паллах, тата лайӑхрах пек туйӑнать. Вот мана хама, тӗслӗхрен, енчен те Алена мана тутӑр, тӗрленӗ тутӑр парнелет пулсассӑн, эп ҫав тери савӑнӑттӑм. Тӗрӗссипе каласассӑн. Ӑнлантӑм, мӗн сана парнелемелле тепӗр ҫул. Ҫуралнӑ куна. Ҫапла. Е ҫӗршыв хӳтӗленекенӗсен кунне. Ун чухне парнелесессӗн аван, паллах. Тата эпир кулленех те парне парнелеме пултаратпӑр. Мӗншӗн-ха пирӗн уяв кӗтмелле? Парне туянас тесессӗн пире сӑлтавӗ кирлӗ пулмасассӑн та пултарать хӑш чухне. Пӗр сӑлтавсӑрах парне парнелесен вӑл икӗ хут интереслӗрех вӗт-ха. Кунпа та килӗшме пулать. Тата пӗлетӗн-и, пуҫа мӗнле шухӑш килсе кӗрет? Ӑна пӗтӗмпех пурнӑҫлама пулать. Мӗншӗн тесессӗн лавккасенче халь темӗн те пур. Мӗн тӑвас килет, ҫавна тума пулать. Чӑн та. Мӗншӗн пулать? Ма тесессӗн эс тӗрӗсех палӑртрӑн ӗнтӗ, Алена. Халӗ пирӗн фантазирен анчах килет. Мӗн парнелесси хамӑр алӑпа та ӑсталама пултаратпӑр. Лавккасенче те туянма пултаратпӑр. Унсӑр пуҫне енчен те алӑпа ӑсталама. Вот фантази ҫитет, алӑсем вара ӑсталама пӗлсех каймаҫҫӗ. Ун пек чухне вара, пӗлетни, ятарлӑ сувенир лавккисенче эпир ҫапла заказ туса та хӑварма пултаратпӑр. Пире, пирӗн юратнӑ ҫын ячӗпе парне кирлӗ тесе вара пире ҫакӑн пек парне хатӗрлесе пама пултараҫҫӗ. Ҫапла сӑн ӳкерчӗкпе? Сӑн ӳкерчӗкпе е юратнӑ ҫын ячӗпе. Темӗн те пур, тӗрӗссипе каласан. Тем те парнелеме пултаратпӑр. Суйлама кӑна пӗлмелле. Чӑнах та. Тата пӗлмелле парнелекене мӗн кирлине. Ку та ман шутпа питӗ кирлӗ япала. Паллах, кӗтмен парне вӑл кӗтмен парне-ха, анчах та кирлӗ парне вӑл кирлӗрех пек туйӑнать. Ҫавӑнпа та паянхи кун эпӗ хам та юратнӑ ҫынсенчен тӳрех ыйтатӑп. Мӗн кирлӗ-ха сана? Анчах та вӗсем хӑш-пӗр чухне каламаҫҫӗ-ҫке. Хуравламаҫҫӗ. Хӑш чухне, паллах, кӗтмен парне кӗтеҫҫӗ. Анчах та хуравласассӑн ӑна та ҫӑмӑл, Вӑл та тивӗҫлӗ парнепе пулать. Эпӗ те пӗлетӗп, манӑн парне килӗшессе шанатӑп. Тата пӗлетӗн мӗнле калаҫҫӗ, хӑвна мӗн кирлине ҫавна парнелемелле теҫҫӗ. Эпӗ мӗн кӗтетӗп, манӑн ҫавна парнелес пулать. Анчах та пирӗн расна-ҫке-ха тавракурӑм. Ак тӗслӗхрен енчен те эпӗ кӗнеке вулама юрататӑп пулсассӑн, эпӗ кӗнеке кӗтетӗп парне. Анчах та манӑн ҫывӑх ҫын, тен, футболпа вӑл интересленет. Вӑл мечӗк кӗтет. Мӗнле кӗнеке ӑна? Ӑна мечӗк пар. Паян вара эпир уйрӑмах хӗрарӑмсем пирки, хӗрсем пирки калаҫатпӑр. Мӗн кӗтеҫҫӗ-ши вӗсем? Вӗсене мӗн кирлӗ-ши? Хӗр-пикесем, мӗн кирлӗ-ха сире? Вӑрттӑнлӑха уҫӑр, самантлӑха та пулин. Кашни уяврах хӗрсене чечек парнелеҫҫӗ. Чечек ҫыххи. Чечексӗр пӗр парне те иртмест чӑнах та. Йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Пире вара ир-ирех Хусан чӑвашӗсем ушкӑн чечек кӗперӗ парнелет. Ав епле. Ҫапла ҫавӑнпа пӑхса киленер-ха. Курса савӑнар-ха, ҫак кӗпер ҫине пӑхар. Миҫере пуҫлатпӑр? Тӑваттӑрай. Тӑваттӑра пуҫлатпӑр тет. Атя карӑмӑр апла. Эсӗ манӑн чунӑн ҫурпайӗ, Пурӑнатӑн чӗре тӗпӗнче. Сӗм-тӗттӗмри ҫутӑ пайӑрки, Шанӑҫ патӑн сӳннӗ чӗрене. Эпӗ сана ӗмӗр тӑршшӗпе Хупӑрласа пырап ҫилсенчен. Татӑлсан утас ҫулӑмӑрсем Явап эп кӗпер чечексенчен. Уйӑрайми пӗр мӑшӑр ҫунат Никама та кӗртме пӗр хушша Хуйхӑсене кӳлӗпӗр иккен Ют енсем тесенсен ӑнсӑртран Эпӗ сана ӗмӗр тӑршшӗпе Хупӑрласа пырап ҫилсенчен Татӑлсан утас ҫулӑмӑрсем Явап эп кӗпер чечексенчен. Тӗнче вӑл пӗр тикӗс пыраймасть, Савӑнӑҫ та хуйхӑ та пулать. Ҫут хӗвел пулса ҫутатӑп эп, Сирсе ярӑп хура пӗлӗте. Эпӗ сана ӗмӗр тӑршшӗпе Хупӑрласа пырап ҫилсенчен. Татӑлсан утас ҫулӑмӑрсем Явап эп кӗпер чечексенчен. Эпӗ сана ӗмӗр тӑршшӗпе Хупӑрласа пырап ҫилсенчен. Татӑлсан утас ҫулӑмӑрсем Явап эп кӗпер чечексенчен. Татӑлсан утас ҫулӑмӑрсем Явап эп кӗпер чечексенчен. Явап эп кӗпер чечексенчен. Ҫӗнӗ кун. Ҫӗнӗ кун. Ир-ирех эпир парнесем пирки калаҫатпӑр. Пӗлетӗр-и, туссем, Пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунне кӗтмесӗрех паян та парне памалли сӑлтав питӗ нумай. Паян вара пӗлетӗр-и, пуш уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче пӗрремӗш тунтикунӗнче, пуш уйӑхӗн пӗрремӗш тунтикунӗнче театр ертӳҫисемпе ӗҫченӗсем кассирсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Театр кассирӗсене. Паллах, парнесӗр тата тав сӑмахӗсемсӗр ку уяв иртмест. Ҫапла. Ҫавӑнпа та кассӑран билет туяннӑ чухне, туссем, паянхи кун кассирсене те пӗчӗк парнесӗр ан хӑварӑр. Парнелӗр вӗсене хӑвӑрӑн йӑлкулла. Ҫавӑн пекех паянхи кун 118 ҫул каялла аспирин эмелӗ ҫуралнӑ. 1899 ҫулта нимӗҫ химикӗ Феликс Хоффман аспирин кӑларма патент илнӗ. 92 ҫул каялла вара «Пионерская правда» хаҫатӑн пӗрремӗш номерӗ кун ҫути курнӑ. Ҫавӑн пекех ҫак кун 1901 ҫулта кинорежиссер, сценарист, СССР халӑх артисчӗ Михаил Донской ҫуралнӑ. 1927 ҫулхи пуш уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче Колумби ҫыравҫи Нобель премийӗн лауреачӗ Габриэль Гарсия Маркес ҫак тӗнчене килнӗ. О, Гарсия Маркес ҫав тери интереслӗ хайлавсем ҫырма пултарнӑ вӑл чӑнах та. 1934 ҫулта Совет тата Раҫҫей ҫыравҫи, эсир ӑна пурте паллатӑр ӗнтӗ паллах, Михаил Жванецкий кун ҫути курнӑ. Паллах, паллаҫҫӗ. Малалла паллаштаратпӑр тата паян пӗлетӗр-и туссем хӑйӗн 80-мӗш ҫуралнӑ кунне тӗнчери пӗрремӗш хӗрарӑм-космонавт Валентина Терешкова паллӑ тӑвать. Вот ку чӑнах та вӑйлӑ. Вӑйлӑ уяв тесе калас килет. Пӗрремӗш хӗрарӑм-космонавт. Хӑйсен менелникӗсене паян вара Александр, Георгий, Григорий, Даниил, Захар, Иван, Константин, Ольга, Павел, Тимофей ятлӑ ҫынсем паллӑ тӑваҫҫӗ. Саламлӑр вӗсене, сирӗн хушӑра та, паллах, пур ӗнтӗ ҫакӑн пек ятлӑ хастар ҫынсем. Ҫапла тата вӗсене пӗчӗк парне пама манса каймалла мар ҫак кун, менелник кунӗ ячӗпе. Кашни кун мӗнпе те пулин уйрӑлса тӑрать. Вӑл ыттисем пек мар. Кашни кун пӗр-пӗр уяв пур, паллах. Ҫапла, ҫапла. Ҫавӑнпа та парне памалли сӑлтав та ытларах та ытларах. Яланах тӗрлӗрен тата. Юрату туйӑмпе паллашнисемшӗн савнипе ирттернӗ кун вара чӑн-чӑн уяв пек туйӑнать. Ҫавӑнпа та вӗсем пӗр-пӗрне тӗл пулсассӑн яланах мӗн те пулин парнелеҫҫӗ пулӗ. Паллах, парнелеҫҫӗ. Туссем, пирӗн вара халӗ пӗчӗк тӑхтав вӑхӑчӗ ҫывхарса пырать. Эсир вара пирӗнпе пӗрлех пулӑр, ниҫта та ан кайӑр, ан пӑрӑнӑр. Халех тутлӑ кофе туса экран умне меллӗрех вырнаҫса ларӑр. Ӗҫе ӗлкӗрӗпӗр-ха, каярах. Яркий солнечный свет ослепляет вас за рулем? Хотите повысить безопасность и комфорт при вождении автомобиля? Решение есть! Оправа солнцезащитной магнитной насадкой. Акция «Навстречу солнцу». Только до 31 марта со скидкой 50%. Имидж оптика. Они завораживают. Они верх изящества и красоты. Они атрибут роскоши и статуса. Бриллианты от Саха Ювелир. Эксклюзивные украшения для настоящих ценителей в салоне роскоши Саха Ювелир. На первой площадке и в торговом доме Европа. Фабрика пальто Bella Collection запускает тотальную ликвидацию зимней коллекции. Таких цен еще не было. Спешите. ТРЦ «Каскад», третий этаж. Цены от производителя. Лови момент. Весь март в магазине «Светофор» свинина 139,90 за килограмм. Гречка 3 килограмма 149,90. Мартӑн 17-мӗшӗнчен «Золотой дракон» цирк пурне те Мегамол суту-илӳ ҫурчӗ умне «Эволюция хищников» ҫӗнӗ программӑпа йыхравлать. Они активные, талантливые, смелые. Они отличные студенты. Самые яркие представители учебных заведений столицы Чувашии сражаются за звание лучшего. Премьера проекта «Отличные студенты» 7 марта в 20:30. Только в эфире национального телевидения Чувашии. Выбирай местное. Покупай родное. Натуральные компоненты. Разумное сочетание цены и качества. Покупай продукцию чувашских производителей. Пурӑнӑҫ, эй, пурӑнӑҫ, ан сӗн пире, эс пӑрӑнӑҫ, ӗмӗтсенче ялан таса тӳпе. Ҫырла пиҫет-и улӑхра, куккук шырать-и ҫӗн йӑва, ҫут тӗнчере хӑй вырӑнӗнче. Эпир кӑна аташура, шыратпӑр пӗр-пӗрин патне ҫара. Анчах ҫакна асту, килсессӗн юрату, ҫумра ҫывӑх тусӗ ырату. Каллех черетлӗ юрӑ, юрату пирки, ирпе тӑри шӑратӗ, юрату пирки, ҫурхи шыв-шур та кӗрлӗ, юрату пирки, йӑлтах ҫав юрату пирки. Выля, выля, кула, кула, эпир кӑна аташура, шыратпӑр пӗр-пӗрин патне ҫара. Сӗмсӗм вӑрманӗ кашлӗ, юрату пирки, ҫут ҫӑлтӑрсен вылявӗ, юрату пирки, ташша пуҫларӗ ҫумӑр, юрату пирки, йӑлтах ҫав юрату пирки. Асамлӑ туйӑмпа васкатпӑр паллашма, анчах ҫакна асту, килсессӗн юрату, ҫумра вӑл ҫывӑх тусӗ юрату. Асамлӑ туйӑмпа васкатпӑр паллашма, анчах ҫакна асту, килсессӗн юрату, ҫумра вӑл ҫывӑх тусӗ юрату. Асамлӑ туйӑмпа васкатпӑр паллашма, анчах ҫакна асту, килсессӗн юрату, ҫумра вӑл ҫывӑх тусӗ юрату. Асамлӑ туйӑмпа васкатпӑр паллашма, анчах ҫакна асту, килсессӗн юрату, ҫумра вӑл ҫывӑх тусӗ юрату. Ирхи хӑна. Ир-ирех паян эпир Васьӑпа кӑна парнесем пирки калаҫас темерӗмӗр. Хамӑрпа та хӑнана та чӗнтӗмӗр, ҫавӑнпа та унпа та паллашмалли самант ҫывхарчӗ. Паллаштаратпӑр, пирӗн патра хӑнара паян Андрей Геннадьевич Кузнецов, Сӗнтӗрвӑрри районӗн депутатсен пухӑвӗн депутачӗ, Сӗнтӗркен ентешлӗхӗн ертӳҫи, чӑваш эстрада юрӑҫи. Салам. Ырӑ ир сунатпӑр сире. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр, хисеплӗ Алена, Вася. Чӑннипех те паян питӗ тӗлӗнмелле самант, уяв. Пирӗн те ҫурхи кунсен чи кӗтнӗ уяв ҫитсе пырать, хӗрарӑмсен кунӗ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ чи малтанах, Алена, сана ҫак уявпа чунтан-чӗререн саламлатӑп. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ манӑн радио итлекенсене саламлас килет. Ҫак уявпала паян ӗнтӗ пирӗн тата тепӗр питӗ пысӑк самант, интереслӗ самант. Тӳрӗ эфира тухрӗ пирӗн ҫак ирхи салам. Наци телевиденийӗпе ҫавӑнпа та телекуравҫӑсем сире те пурне те ҫак ҫывхарса килекен уяв ячӗпе чунтан-чӗререн ӑшшӑн саламлатӑп. Тавтапуҫ сире, Андрей. Ҫав тери хӑпартлануллӑ паян эсир, ҫав тери хаваслӑ кӑмӑл-туйӑмпа вӑраннӑ. Чӑнах та апла пулсассӑн ҫывӑх хӗрарӑмсене саламлама парнесем туянма хатӗрленнӗ эсӗ. Паллах, парнесемсӗр ӗнтӗ вӑл нимле, ниепле уяв та иртмест. Ҫавах та ӗнтӗ хӑш-пӗр чух уява кӗтмесӗрех парнесем пани те питӗ хӑйне евӗр интереслӗ вӑл. Эп ҫамрӑк шутлатӑп. Мӗнле парнесемпе савӑнтаратӑр-ха юратнӑ ҫыннӑрсене? Юратнӑ ҫыннӑрсене чи лайӑх парне ӗнтӗ вӑл чунтан парнеленӗ япаласем, чечексем, сӑмахсем. Хӑш-пӗр чух чӑннипе каласассӑн вот сӑмахпа калани ытларах чуна вырнаҫса юлать парне панинчен. Вӑл та пур. Мӗншӗн тесессӗн вот психологи енӗпе пӑхсассӑн хӑй вот тӗрлӗ ҫынсем тӗрлӗрен йышӑнаҫҫӗ. Вот хӑш-пӗр ҫынсем пур, вот вӗсене тытса пӑхмалли япала кирлӗ. Вӗсем унсӑрӑн ӗнтӗ парне пек йышӑнмаҫҫӗ. Хӑш-пӗрисем ҫав пек ҫынсем пур, вӗсене сӑмахпа каламалла, вӗсене каламалла хитре, мӗнле черчен, мӗнле хитре яка, куҫсем, сан ҫӳҫсем, вот, вот хӑйне ҫавӑн пек ӗнтӗ вӑл хӑйӗн ҫине пӑхтарасшӑн. Вот чӑнах та. Ҫитрӗ те ӑна. Ӑна парне те кирлӗ Ӑна мар. кирлӗ те мар парне. Ну, тӗрлӗрен, чӑнах та тӗрлӗрен. Кунта ӗнтӗ пӑхмалла, ҫынна мӗн кирлине. А вот кунта ӗнтӗ парнесем пирки калатпӑр пулсассӑн, енчен те пӗр ӗнтӗ чи ҫывӑх ҫынсене шутлатпӑр килте пурӑнакан ҫынсене, вӑл ӗнтӗ вот манӑн тӗслӗхре ӗнтӗ ман юратнӑ мӑшӑр вӑл Алевтина, манӑн юратнӑ хӗр вӑл. Вот хӗрачапа ӗнтӗ эпир пурӑнатпӑр сакӑр ҫул пӗрле. Сакӑр ҫул тултарать ман шӑпталӑх ӗнтӗ вӑл мартӑн 31-мӗшӗнче. Мӑшӑрпа пурӑнатпӑр 10 ҫул. Ҫак 10 ҫул хушшинче пӗр-пӗрне пӗлсе ҫитнӗ ӗнтӗ эпир. Ҫавӑнпа та пӗлетпӗр мӗн кирлине, ӑҫта мӗн каламаллине, мӗн парнелемеллине. Вот ҫавӑн пек шутлатӑп. Апла пулсассӑн эсир пӗлетӗр сирӗн мӑшӑра мӗн кирлине. Пӗлетӗп. Туянса хуни-ха. Туянатпӑр, вӑхӑчӗ пур-ха хальлӗхе. Ҫавӑнпа та куна ӗнтӗ эпӗ паян тӳрӗ эфирта каламастӑп мӗн парнеленине. Анчах та вот чӑнах та ӗнтӗ ун пирки калаҫатпӑр. Хӑш-пӗр чух ӗнтӗ вот юлташсене, тӑвансене парнеленӗ чухне чӑнах та ӗнтӗ ытта пӗлетпӗр хӑш-пӗр чух мӗн кирлӗрех-ха тесе. Кунта ӗнтӗ шута илмелле хӑш-пӗр чух чӑнах та вот парнене панӑ чухне, илнӗ чухне майӗ пултӑр илме. Чи кирлин ҫав ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен калма пулать тем те вот тӳпери ҫӑлтӑра татса пар тесе калма пултараҫҫӗ тӗслӗхрен. Унта виҫӗ-тӑватӑ хутлӑ пӳлӗм, катер, яхта, машина тата тем те калма пулать. Анчах та чӑнах та шута илмелле. Мӗншӗн тесессӗн хӑшӗ-пӗр чух ҫамрӑк япаласем те пулаҫҫӗ. Вот енчен те эпир кунта хаклӑ парнесем пирки калаҫларӑпӑр пулсассӑн, тен, хӑшӗ-пӗрисен шӑп ҫав вӑхӑтра ӗнтӗ ҫӑкӑр ҫиме те укҫа ҫук пуль. Ҫавӑнпа та вӗсемшӗн ҫавӑн пек парне, теприсемшӗн тата урӑхла парне пулма пултарать. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ чӑнах та шута илсе кунта ӗнтӗ пӗтӗмпех шута илмелле ҫакӑнта. Паллах, кӗсьерен килет ӗнтӗ парне те, енчӗк хулӑмӗшӗнчен те килет пулӗ, чӑн та. Кунсӑр пуҫне тата вот эсир вара хӑвӑр ытларах парне йышӑнма е парнелеме юрататӑр? Сире ытларах мӗн килӗшет-ха? Кунта ӗнтӗ тӗрлӗрен пӑхма пулать. Вот хам пирки калас пулсассӑн, чӑнах та ӗнтӗ ытларах эпӗ парне парнеленӗ чухне хам питӗ савӑнатӑп. Ҫын савӑннине курсассӑн питӗ савӑнатӑп. Кунта ӗнтӗ каларӑмӑр ӗнтӗ паян сире итлерӗм ҫакӑнта килнӗ чухне кӑштахах тӳрӗ эфирпа радиора та итлерӗм. Кайран кӗрсессӗн кунта телевизорпа та ҫунта пӑхкаларӑм ӗнтӗ эсир калаҫланӑ мӗн ҫине калаҫни кӑштах итлекелерӗм сире. Парнесем ӗнтӗ вӗсем чӑнах та ҫак ӗнтӗ мартӑн саккӑрмӗш ячӗпе кӑна мар. Унта ӗнтӗ шӑп та лӑп мартӑн саккӑрмӗшӗнчех пулма пултарать хӑшӗ-пӗрисен ҫуралнӑ кун тӗслӗхрен. Марта ятлисем пур пирӗн, ахай. Вот кунта эстрада юрӑҫисем пирки калас пулсассӑн та ӗнтӗ вот Марта Зайцева тӗслӗхрен Марта, эп пӗлнӗ тӑрӑх, вӑл мартӑн саккӑрмӗшӗнче ҫуралнӑ. Кунта ӗнтӗ вӑл хӑйне евӗр ик енчен парне пулма пултарать. Мӗншӗн ҫак ҫуралнӑ кун пирки калатӑп-ха ӗнтӗ эпӗ? Вот ман пурнӑҫра ҫакӑн пек питӗ интерес самант пулнӑччӗ. Вот ман тӗслӗхрен юлташӑн ҫуралнӑ кун пулнӑ. 30 ҫул тултарнӑ вӑл манӑн ӗнтӗ. Вӑл пулнӑ 5 ҫул каялла. Мӗн парнелемелле-ха? Чи ҫывӑх ҫынна тесе шутлатӑп ӗнтӗ. Юлташ ман чӑнах та шкулта пӗр парта хушшинче вӗреннӗ. Вӑл маршруткӑпа ӗҫлет ман ун чухне. Ун чухне хам та ӗнтӗ маршрутка тытса 331 маршрут ҫинче ӗҫлесе ун чухне эпир. Хальхи мӗн парнелемелле-ха ӗнтӗ? Ҫав пек шутларӑм эпӗ. Юлташсене каларӑм, пулӑшӑр-ха мана тет. Мӗн те пулӑшмалла теҫ мана калаҫ. Парне ман тумалла, хамӑн юлташ валли, ҫывӑх ҫын валли тетӗп. Мӗнле парне теҫ мана калаҫ. Эп калап, вӑл паян ҫуралнӑ кун та ӗҫлет маршрут ҫинче. Хайхи эп пӗлетӗп. Миҫе тухса кать вӑл Ҫӗнӗ Шупашкартан, миҫе ҫитмелле Шупашкара. Шӑп ӗнтӗ минутпала пӗлетӗп. Ҫав минутра вӑл ҫав остановкӑра пулать, ҫав минутра ҫав остановкӑра пулать. Эп хайхи юлташсене каласа тухрӑм. Эсӗ тӑран ҫакӑнта остановкӑра. Вӗсем хайхи иккӗн тӑраҫҫӗ. Аллинче чечек пӗрин, тепринче шар. Кӗрсе ларать маршрут ҫине. Хайхи водитель пӑхать те кун ҫине, кусем ҫине ӗнтӗ. Ним те тӗлӗнмест вӑл. Пулать вӗт-ха вӑл. Тӗлӗнмелли ним ҫук. Ҫынсем уява васкаҫҫӗ, кӗрсе ларнӑ маршрут ҫине. Машина каять ман 3-4 остановка каять те малалла. Пӑхать, тепӗр ҫын тӑрать остановка панче ӗнтӗ. Тӑрать вӑл, ун аллинче шар. Хайхи каллех кӗрсе ларать ҫак машин ҫине. Кайран вӑл ҫитет Ҫӗнӗ Шупашкартан Шупашкара кунта ӗнтӗ, тепӗр остановка каллех. Каллех тепӗр ҫын кӗрсе ларать. Ҫавӑн пек ҫул тӑршшӗпе кашнӑ Кашни чарӑнура вӑл... Кашни чарӑнурах мар, 2-3-4 чарӑнуран ҫавӑн пек машин ҫине кӗрсе лараҫҫӗ сармала ҫынсем. Хайхи вӗҫне ҫитнӗ май ӗнтӗ ҫынсем ҫаксан юрлама пуҫлаҫҫӗ юрӑ ҫуралнӑ кун ҫинчен. Ман те халь каран те хӑйӗн шухӑшне каласа кӑтартать ман юлташ. Вот тет машин ҫинче пырап тет, тӗлӗнмелле тет, ман тет чунсем тет хӑпартланса карӗҫ тет. Ахаль шутлатӑп тет, ман кӑна мар ӗнтӗ ҫуралнӑ кун паянхи кун, ыттисем те ҫуралнӑ кун пуль шутлатӑп тет ӗнтӗ. Хайхи ҫынсем васкаҫ таҫта ҫуралнӑ кун тума. Вара ҫак ӗнтӗ маршрутка вӗҫне ҫитнӗ ҫӗре пӑхать вӑл остановкӑра тӑрать ӗнтӗ Андрей Кузнецов. Эпӗ те ман алра шар. Эп ҫак маршрут ҫине кӗрсе ларап та вӑл тӳрех ӑнланать. Мама пӗрле ӗнтӗ тепӗр юлташсем унта гитарӑпа, эпир кӗретпӗр, ӑна пурте пӗрле саламлатпӑр. Вот ку хӑйне евӗр питӗ интереслӗ самант пулнӑччӗ ман ҫакӑн те аса илӳ. Питӗ, питӗ. Асра юлмалли Асра юлмалли самант чӑнах та. Кунтан те укҫа-тенкӗрен те чӑн та нумай кирлӗ мар. Чӑннипех те вот, вот ҫынна савӑнтарас тесессӗн паянхи кун темле майпа та савӑнтарма пулать. Хӑш-пӗр чух хӑш-пӗрисене вот парнелесессӗн, ахаль хаклӑ япала парнелен, ӑна вӑл ӗнтӗ йышӑнмасан та пултарать. Вот тӗслӗхрен ку ӗнтӗ шӳт паллах ӗнтӗ. Вот тет, пӗри калать, тет, мӑшӑрпа мӗншӗн уйрӑлнӑ тет. Леш калать, вот тет, ман вӑл мӑшӑр тет, ӑнлансах каймасть мана тет. Вот тет, кашни тет, мӑшӑрсем тет, ҫакӑн арҫынсен кунне, ҫӗршыва хӳтӗлекенсен кунне тет, парнесем парнелеҫ тет, кам тет, бритва тет, кам носки тет, кам тет, дезодорант тет, ман вара тет, мӑшӑр тет, вӑл тет, кӑштах тайӑлнӑ тет, вӑл мана тет, ноутбук парнелерӗ тет. Ҫавӑнпа тет, унпа уйрӑлтӑм тет. Вот кунти паллах шӳт, тӑванӑмӑрсем. Ҫапла ӗнтӗ, вот ҫавӑнпа та темле интереслӗ самантсем те пурнӑҫра пулаҫҫӗ. Сире вара кам тата мӗнле парнепе тӗлӗнтернӗ-ха? Хӑвӑра чӑнах та кам тӗлӗнтерсе курнӑ ҫапла интереслӗ парне тунӑ? Хама кунта ӗнтӗ хамӑн юратнӑ мӑшӑр пирки, Алевтина пирки калас килет ман. Вот ӗнтӗ эпӗ тӗрлӗрен чӑнах та пурнӑҫа ирттеретӗп интереслӗ. Хӑш-пӗр чух ирхине вара надо 5 сехетре, хӑш-пӗр чух 4 сехетре, хӑш-пӗр чух 8 сехетре. Ҫакӑн пек ӗнтӗ вот ҫулла пӗррехинче пулнӑччӗ ман ҫавӑн пек самант интереслӗ самант. Лартса хунӑ ӗнтӗ эпӗ хайхи будильник. 5 сехет валли. Ним шутламасӑрах ман ирхине 5 сехетре ӗнтӗ эп шутлап ӗнтӗ 5 сехетре тесе будильник шӑнкӑртатса карӗ те ман. Эп ним шутламасӑрах тӑхӑнтӑм, ҫӑвӑнтӑм та тухса карӑм урама чупма тесе. Часси пӑхмарӑм, сехет ҫине пӑхмарӑм. Пӑхап ӗнтӗ хайхи ман алӑк умӗнче чечексем выртаҫҫӗ. Тӗлӗнмелле, мӗншӗн теп? Айккинелле пӑхап, ман мӑшӑр ҫуккӑ. Мама та халь ваннинче чӑванса тухсассӑн мӑшӑр шӑнкӑраласа ячӗ. Эс вӑрантӑн-и тет мана Катя, вӑрантӑм теп ӗнтӗ. Тух тет урама тет, сакӑ тет тет. Урама тухрӑм, тухап ӗнтӗ алӑка уҫап, пӗтӗм ҫул тӑршшӗпе ҫакӑн пек чечекӗн те кӗл чечекӗн чечекӗсене сапаласа тухнӑ. Мана калать ӗнтӗ вӑл мӑшӑр, эс те ҫак кӗл чечек чечек ҫулӗпе кай тет, сана вӑл илсе ҫитерет тет. Тухрӑм урама, мана кӗтсе илчӗ, вӑл ӗнтӗ манӑн куҫсене ҫыхса хучӗ те, мана вӑл илсе карӗ. Кайса лартӑмӑр эпир пӗр йывӑҫ айне, ӗнтӗ халь ӑнланатӑн йывӑҫ айӗнче ларап эпир ӗнтӗ пин стадион ӗнтӗ пӳрт умӗнчех. Вара ӗнтӗ вӑл мана чейпе сӑйларӗ, унта ӗнтӗ тӗрлӗ кучченеҫсемпе хӑй аллинчен ҫитерчӗ. Ҫавӑн пек ӗнтӗ питӗ интереслӗ самант пулнӑччӗ ман пурнӑҫра. Ку ахаль кун чухнех пулнӑ, ҫапла ведь? Ку ахаль кун чухнех пулнӑ. Вара ӗнтӗ тӗлӗнмелле ун чухне ӗнтӗ телефонпала смс-кӑсем ятӑм юлташсем патне те ун чухне эпӗ вот теп паян мана теп ҫавӑн пек мӑшӑр теп тӗлӗнмелле теп савӑнтарчӗ теп. А ҫавӑн пек пулса тухрӗ. Вот шӑп талӑп ҫак мероприяти туса ирттертӗмӗр тейӗпӗр, тепӗр сехетренех ҫӑмӑр ҫума пуҫларӗ. Ӗнтӗ эпӗ паҫӑр пуҫламӑшне калама пуҫларӑм сире. Кунта ҫавӑн пек самант пулнӑччӗ. Ун чухне вӑхӑчӗ 5 пулман, ун чухне вӑхӑчӗ 4:30 пулнӑ. Мана мӑшӑр ӗнтӗ кӑштаках иртерех будильникӗ мане куҫарнӑ вӑл. Мана иртерех тӑратас тесе мӗншӗн тесен ман мӑшӑр садикрен чухне ӗҫлетчӗ. Халь паянхи кун ӗнтӗ ачапа ларать вӑл килте. А садике улттӑ валли ӗҫе каймалла. Ҫавӑнпа вӑл ӗнтӗ ирхине каяс умӗн ӗнтӗ ӗҫе каяс умӗн ҫакна тусах парас тенӗ. Кайран ӗнтӗ ма юлташсем калаҫҫӗ. Вот тет. Вӗсем вӑраннӑ ӗнтӗ, ачасем юлташсем вӑраннӑ, кам ҫиччӗре, кам сакӑр сехетре, а сакӑр сехетре ҫӑмӑр ҫума пуҫлар урамра. Вот тет Кузнецовсем тет, кӑштах тет, тайӑлнӑ пулмалла тет. Ҫӑмӑр урма ҫӑмӑр ҫӑвать тет. Вӗсем тет, кунта тет, уҫланкӑра чей ӗҫсе ларать Чей ӗҫсе лараҫ. Вот ҫавӑн пек интереслӗ самантсем пулнӑччӗ. А кунта ӗнтӗ хам пирки те кӑштах каласа хӑварас килет, чӑнах та, вот мӑшӑра эпӗ хамӑн ҫуралнӑ кунта питӗ, унӑн ҫуралнӑ кунӗнче питӗ интереслӗ самант туса панӑччӗ. 30 ҫул тултарнӑ чухне мӑшӑра калатӑп ӗнтӗ, мӗнле ҫуралнӑ кун теттереп, атя теп ӗнтӗ, иккӗн ларатпӑр та теп, никама та чӗнместпӗр теп. А мӑшӑр вӑл ман яланах ӗнтӗ эп каланине вӑл ӗнтӗ пурнӑҫа кӗртме тӑрӑшать, вӑл ӗнтӗ чӑнах та манпа итлет. Хӑй евӗрлӗ тӑвать. Хӑй евӗрлӗ тумасть. Кунта ӗнтӗ мана вӑл итлет те, мӗншӗн тесен те чӑнах та вӑл калать, юрать тет, атя тӑватпӑр те иккӗн тет. А ҫав вӑхӑтрах ӗнтӗ эпӗ пӗтӗм юлташсене, пӗтӗм тӑванӗсене, унӑн ашшӗ-амӑшне каласа хутӑм. Эпӗ сире пурне те кӗтетӗп ҫав ресторанта, ҫав кун. Хайхи мӑшӑра машин ҫине кӗртсе лартрӑм, ӑна каларӑм те, сан паян каймалла парикмахерскине, хӑвна илемлетмелле, тӑхӑнмалла та, пӗрре кая парикса каҫхине кӗтетӗп ҫав вӑхӑтра тесе. Машин ҫине кӗртсе лартрӑм, куҫне чиксе лартрӑм та ӗнтӗ эпӗ шарфпала. Вара ҫав пек илсе карӑм, илсе килтӗм, сӗтел хушшине лартрӑм. Вара ӗнтӗ хайхи ӗнтӗ эпӗ ӗнтӗ систерсе хунӑ эпӗ халӑха. Халӑх мӗнле тӑвӑлӑн ал ҫупса ячӗ, кӑшкӑрса ячӗ, саламлатӑп тесе манӑн мӑшӑрӑн чӑнах та куҫҫулӗсем тухсах карӗҫ. Вот ку чӑнах та ҫав пек тӗлӗнмелле самантсем, питӗ интереслӗ самантсем пурнӑҫра пулнисем ман аса илӳсем хӑйне евӗр. Вот ҫапла. Паллах, чӑн та паҫӑр палӑртрӑмӑр-ҫке. Парне вӑл, парне панӑ самант вӑл яланах асра юлать пулӗ. Уйрӑмах ҫакӑн пек тӗлӗнмелли, тӗлӗнмелле парне пулсассӑн. Чӑнах та, асра юлмалли парнесем тума пултаратӑн эс. Сюрпризсем, чӑн-чӑн сюрпризсем. Санра вӗренесси нумай вӗрен апла пулсассӑн. Пире валли парне ҫук-ши паян? Ну, чи пуҫламӑшӗнче, чӑнах та ӗнтӗ вӑл сирӗн эсир хӑвӑрах марна ытрӑн те, чи парне йышӑнма юратни е парне пама юратни. Вот ҫынна парне туни паянхи кун унӑн куҫӗнче савӑнӑҫ курни, хӑш-пӗр чух куҫҫулӗ шывланса килни, куҫӗ шывланса килни чӑнах та ӗнтӗ вӑл питӗ пысӑк парне. Вот кайран нумай хутчен ӗмӗке пулассӑн пулнӑ ман. Пырса тав тӑваҫҫӗ ҫынсем, савӑнаҫҫӗ. Вӗсен савӑнӑҫне курсан те чӑнах та тата ытларах ырӑ ӗҫсем тӑвас килет, вӗсене савӑнтарас килет, парнесем парас килет. Вот ҫапла. Хӑвӑн вара нумай ҫул упранакан парне пур-и? Нумай ҫул упранакан парне? Ҫапла. Паянхи кун те вӑл чи нумай упранакан парне те вӑл манӑн мӑшӑр. Вунӑ ҫул каялла ӑна мана ҫакӑнта ҫут тӗнче парнелерӗ. Паянхи кун те вӑл питӗ нумай упранать. Ӑна малашне те ҫав пекех упраса пурӑнать. Турӑ парнеленӗ. Вот манӑн ачасем вӗсем, виҫӗ ача паянхи кун. Чӑнах та вӑл питӗ парне, интереслӗ парне. Киле мӗнле пырса кӗретӗп эпӗ. Савӑнӑҫлӑ-и манӑн кун иртрӗ е хурлӑхлӑ кун иртни. Вӗсем мӗнле пӑхса илеҫ ман ҫине, мӗнле йӑл кулса яраҫ вӗсем. Чӑнах та хӑш-пӗр чухне ҫав пек макӑрса кӗтсеннисем те пур. Чӑнах та вот ҫак вӑл чи кӗтнӗ, чи лайӑх парнесенчен пӗри. Эсӗ вӗсене паллах ӗнтӗ хӑв та парнесем парнелесех тӑратӑн, унсӑр пуҫне юрӑ парни те пулнах ӗнтӗ санӑн пурнӑҫра. Юрӑ вӑл паллах, чӑнах та ӗнтӗ вӑл эпир ӗнтӗ йывӑр чухне юрӑ итлесе савӑнатпӑр. Савӑнӑҫлӑ кунсене тата лайӑхрах тӑватпӑр эпир ҫак юрӑсем юрласа. Ҫавӑнпа та паянхи кун эпӗ хамӑн мӑшӑра та халалласа юрӑ ҫырнӑ. Хам ҫырман те эпӗ, ҫынсене калатӑп та, поэтессӑсене, ҫавӑн пек вӗсем мана сӑвӑ ҫырса параҫҫӗ, эпӗ ӗнтӗ каланипе. Композиторсем кӗввине хывса параҫҫӗ, ҫавӑн пекех ӗнтӗ ачасене те халалласа, тӑвансене те халалласа юрӑсем хайланӑ нумай. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ чи лайӑх парнесенчен пӗри вӑл юрӑ тесен те юрать. Вӗсем хӑйсем пӗлеҫҫӗ-ха ҫакӑн пирки. Паллах, пӗлеҫҫӗ пулӗ. Ну, палласа илеҫҫӗ пулӗ хӑйсен сӑнарӗсене чӑнах та. Аха, Кӑна ман пирки юрлать пек туйӑнать тесе ҫапла. Ну, хӑш-пӗр чух ӗнтӗ пӗр юрӑ ҫыратпӑр та, чӑнах та ӗнтӗ пӗр юрӑна ҫыратпӑр ҫавӑн пек. Юрланӑ чухне те вӑл юрӑ пӗр ҫын валли кӑна ан пултӑр. Мӗншӗн тесен ҫак ҫут тӗнчере пирӗн ӗнтӗ пур хӗрсем тата пур арҫынсем. Ҫапла вӗт-ха. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ кашни пӗр ҫемьеленетпӗр, мӑшӑрланатпӑр, пирӗн те ачасем ҫуралаҫҫӗ, атте-анне пирӗн пур. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ пурнӑҫ вӑл пӗрешкел, чӑнах та. Савӑнма кӑна пӗлмелле. Ыррине кӑна курма пӗлмелле. Ыррине кӑна курма пӗлмелле, ҫапла. Апла пулсассӑн эпир те тепӗр ырӑ клип курса илер-ха. Тӑхтав тӑвар. Эпир вара калаҫӑва малалла тӑсӑпӑр туссем, пирӗнпе пӗрлех пулӑр. Тин ҫеҫ савниҫӗм астӑватни, тин ҫеҫ паллашрӑмӑр санпа. Ҫапла сисмерӗм ӑнсӑртран-ши, сан аллуна тыттартӑм шӑпама. Эсӗ ҫеҫ ман чӗремре, эсӗ ҫеҫ юрлар пӗрле. Ҫӳллӗ, ҫӳллӗ тӳпере, ай вӗҫер савни пӗрле. Эсӗ ҫеҫ ман чӗремре. Кӗтеҫҫӗм чунӑм, кӗтсе ил мана. Эсӗ ҫеҫ ман чӗремре, эсӗ ҫеҫ юрлар пӗрле. Ҫӳллӗ, ҫӳллӗ тӳпере, ай вӗҫер савни пӗрле. Эсӗ ҫеҫ ман чӗремре, эсӗ ҫеҫ утар пӗрле. Ҫӳллӗ, ҫӳллӗ тӳпере, ай вӗҫер савни пӗрле. Савни пӗрле. Эсӗ ҫеҫ ман чӗремре, эсӗ ҫеҫ юрлар пӗрле. Ҫӳллӗ, ҫӳллӗ тӳпере, ай вӗҫер савни пӗрле. Эсӗ ҫеҫ ман чӗремре, эсӗ ҫеҫ утар пӗрле. Ҫӳллӗ, ҫӳллӗ тӳпере, ай вӗҫер савни пӗрле. Савни пӗрле. Аса илтеретпӗр туссем. Пирӗн патра хӑнара паян Андрей Геннадьевич Кузнецов, Сӗнтӗрвӑрри район депутатсен пухӑвӗн депутачӗ, Сӗнтӗр ен ентешлӗхӗн ертӳҫи, чӑваш эстрада юрӑҫи. Паян эпир парнесем пирки калаҫатпӑр. Ҫавӑнпа та вот, юрӑ парни туса курнӑ терӗ-ха Андрей. Тата хӑвта парнесӗр килмен ӗнтӗ эс. Сан аллунта парне куратпӑр эпир яланах. Чӑннипех те ӗнтӗ вот ҫак юлашки вӑхӑтра ӗнтӗ мана ӗнтӗ депутата суйласа лартрӗҫ. Ентешлӗх ертӳҫи пулса тӑватӑ ҫул вӑй хуратӑп. Ҫавӑнпа та кашни мероприятине чӗннӗ чухне яланах эпӗ хаваспах хутшӑнатӑп, парнесем илсе килме тӑрӑшатӑп. Вот шӑп та лӑп ӗнтӗ ҫак кунсенче Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи пӗр шкула кайса килтӗмӗр эпир. Сӗнтӗрпуҫ шкулӗнче пултӑмӑр. Унта ӗнтӗ ачасем валли пурне те хӗрсене, хӗрарӑмсене, вӗренекенсене саламласа торт парнелерӗмӗр. Ҫичӗ торт илсе карӑмӑр унта ӗнтӗ 62 ача, 65 ача вӗренет ҫав шкулта. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ унта клубра пултӑмӑр ӗнтӗ пӗр культура керменӗнче, вӗсене те парне парса хӑвартӑмӑр. Сирӗн пата килнӗ май, май ӗнтӗ паян пӗрремӗш пулӑм, питӗ пысӑк самант пирӗн паян ҫапла вӗт-ха. Пӗрремӗш хутчен эпир паян тӑван радиопа пӗрле тухрӑмӑр наци телевиденине, ҫавӑнпа та эпӗ ҫакӑнта та парнесӗр килес парнепех килтӗм. Манра билет. Мартӑн 21-мӗшӗнче трактор тӑвакансен культура керменӗнче питӗ илемлӗ, лайӑх хӑйне евӗрлӗ концерт пулать манӑн. Эпӗ ӗнтӗ халь концерт туманни икӗ ҫул ҫак пысӑк сцена ҫинче трактор тӑвакансен культура керменӗнче ҫак икӗ билета эпӗ парнелесшӗн Алена сана валли. Вот. Вот ҫапла, сан валли пултӑр ку. Парне пек парне. Юлташсемпе пӗрле кайса курмалла пултӑр. Ҫав пекех ӗнтӗ радио итлекенсем валли те парнесем паян пулаҫҫӗ. Эпир ӗнтӗ иккӗмӗш сехетре кайран радиора калаҫатпӑр-ха ку парнесем пирки. Унта ӗнтӗ ҫынсем тӳрӗ эфира тухса шӑнкӑравлама пултараҫҫӗ, шӑнкӑравласа тухса вӗсене эпир парнесем паратпӑр. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ самантпа усӑ курса хаклӑ телекуравҫӑсем, хаклӑран та хаклӑ аннесем, асаннесемпе кукамайсем, юратнӑ мӑшӑр, хӗр тусӑмсем, сире пурне те ҫывхарса килекен мартӑн саккӑрмӗш ячӗпе чунтан чӗререн ӑшшӑн саламлатӑп. Сирӗн чӗрере чи кирли вӑл яланах ӑшӑ пултӑр. Темӗнле урамра шартлама сивӗ пулсассӑн та, юр ҫӑвать-и, ҫумӑр ҫӑвать-и, чунра ӑшӑ пулсассӑн, ҫумра юратнӑ ҫынсем, хаваслӑ юратнӑ ачасем пулсассӑн пурӑнма та ҫӑмӑлтарах. Ҫавӑнпа та сирӗн ҫумра яланах ырри кӑна пултӑр. Сире хавхалантарсах тӑччӑр сирӗн юратнӑ ҫынсем, ачасем, шӑллӑмсем, пиччесем, туссем, ӗҫре те, килте те, пӗтӗм ҫӗтре. Ҫывхарса килекен мартӑн саккӑрмӗш ячӗпе сире. Андрей Геннадьевич Кузнецовпа эпир кӑшт каярах та апла пулсассӑн калаҫӑпӑр. Тавтапуҫ сире. Ҫапла пире савӑнтарнӑшӑн, чӑнах та пӗрремӗш эфира килсе ҫапла пӗрле питӗ кӑмӑллӑ калаҫу пулчӗ паян, ҫапла савӑннӑшӑн питӗ пысӑк тав. Ну, калаҫӑва эпир малалла ӗнтӗ, паллах, ҫӗрте виҫҫӗ хумсем ҫинче тӑсӑпӑр. Ҫапла тӑван радиора. Ҫапла пултӑр. Пысӑк тав сире. Тавтапуҫ сире. Эпир вара, туссем, Ҫӗнӗ рубрика малалла тӑсатпӑр. Кӑсӑклӑ пулӑмсем ятлӑ рубрика пирӗн пирвайхи хут вӑл телевиденипе. Апла пулсассӑн халех пуҫлатпӑр. Парнесем пирки кӑсӑклӑ фактсем пӗлмелли вӑхӑт ҫитрӗ. Пирӗн тӗп хулари хӗрсем вара мӗнле парнесем кӗтеҫҫӗ-ха? Ку тата кӑсӑклӑрах. Пӗлетпӗр, апла пулсассӑн мӗн кӗтеҫҫӗ хӗрсем? Хӗрарӑмсен кунне пӗтӗм хӗрарӑм, хӗрача, хӗрупраҫ, хӗрпӗрчи те чӑтӑмсӑррӑн кӗтет. Мӗншӗн тесен вӑл ҫуркунне, хӗвеллӗ, савӑнӑҫлӑ кун пуриншӗн те. Ҫак кун эпир арҫынсенчен чӗререн тухакан юрату сӑмахсене кӗтетпӗр тата, паллах ӗнтӗ, ҫурхи чечексен ҫыххи. Пуш уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче эп аннене чечек парнелетӗп, ӑшӑ сӑмахсем каласа савӑнтаратӑп. Ҫав куна анне тӑвакан ӗҫсене хам тума тӑрӑшатӑп, ӗне сӑватӑп, чашӑк-тирӗк ҫӑватӑп, урай та ҫуса тӑхатӑп. Пуш уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнчен эпӗ кӗтетӗп парнесем, чечексем, йӑл-кулӑ юратнӑ арҫынтан тата пӗчӗк парне пулӗ тесе шутлатӑп. Пӗтӗм хӗрарӑмсене саккӑрмӗш март ячӗпе ырлӑх-сывлӑх, телей, юрату сунатӑп. Чи малтанах вӗсем хӗрарӑмсене чечек панине килӗштереҫҫӗ. Чечек парсан савӑнса каҫҫӗ. Хӗрарӑмсене ырлӑх-сывлӑх, телей сунатӑп. Ҫак праздникпа мӗнпур республикӑри хӗрарӑмсене саламласшӑн. Ырлӑх-сывлӑх, телей сунасшӑн, юратупа пурӑнччӑр. Пуш уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче, конечно, пурне те саламлатпӑр. Хӗрарӑмсен кунне ячӗпе ӗнтӗ пурте сывлӑхлӑ, телейлӗ пулсын. Мӗн кӗтетӗр ҫак уявран? Парнесем те, чечексем. Упӑшкасем юратчӗ, чечексем. Чечексем. Ачасем юратчӑр. Юратнӑ хӗрарӑмсене пуш уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче мӗн те пулин лайӑх япала туса ӗнтӗ паллӑ тӑвас пулать. Пӗр-пӗр тутлӑ апат пӗҫерсе парас пулать. Чечек ҫыххи обязательно пулать. Курӑр-ха, туссем, мӗн тери интереслӗ. Пирӗн тӗп хуламӑрта хӗрсем, хӗрарӑмсем ытларах чечексем кӗтеҫҫӗ. Ахальтен мар ӗнтӗ чечек хакӗ ӳссе каять. Ҫак мартӑн саккӑрмӗш тӗлне. Апла пулин те арҫынсем те вӗсем маххӑ памаҫҫӗ-ха. Чечексене март пуҫлансассӑнах парнелеме пуҫлаҫҫӗ. Эпир вара чӑтӑмсӑррӑн кӗтетпӗр паллах. Мӗнпур хӗрарӑм хӗр кӗтет ҫакна. А Японире вара, тӗслӗхрен, парнесене ытларах арҫынсене парнелеҫҫӗ. Тӗлӗнмелле, тӗлӗнмелле чӑн та. Хӗрарӑмсене парнелес йӑла вара ҫук кунта. Мартӑн саккӑрмӗшӗнче арҫынсене ытларах парнелеҫҫӗ парнесем. Эскимоссем вара пӗлетӗр-и, туссем, хӑйсен аллисемпе пӗтӗм парнесене ӑсталаҫҫӗ. Пӑртан тӑваҫҫӗ вӗсем тӗрлӗ кӳлепесем, вара ӑна парнелеҫҫӗ. Франци патши Людовик вунтӑваттӑмӗш хӑйӗн юратнӑ арӑмне чӑн-чӑн патша парни туса панӑ. Кӑш Мантовль, Мантовл, Соболь. Манто вӑрӑмӑшӗ пӗр километр ҫурӑ пулнӑ. Тӗлӗнмелле вӗт-ха чӑнах та. Тата пӗлетӗр-и, тӗнчере чи анлӑ сарӑлнӑ парне мӗн-ши вӑл? Мӗн пулма пултарать-ха? Укҫа. Паллах, укҫа. Ман шутпа пурте ку фактпа килӗшеҫҫӗ. Паллах ӗнтӗ эпир парнесемшӗн ытларах чухне савӑнатпӑр, анчах хӑш-пӗр парне парнелемелле мар. Хӑш-пӗр япалана парнелемелле мар тесе сӗнеҫҫӗ. Ҫапла. Ак тӗслӗхрен пиҫиххи парнелени ырра мар теҫҫӗ. Парнелекен сиртен ӑнӑҫу туртса илет-мӗн. Е кам та пулин сире алса е перчетке парнелерӗ пулсан ҫав ҫын сире пысӑк витӗм кӳме пуҫлать. Сехет парнелеме юраманнине нумайӑшӗ илтнӗ ӗнтӗ. Анчах та мӗншӗн-ха? Мӗншӗн тесен вӑл телейлӗ вӑхӑта чарса лартма пултарать тет. Тӗкӗр вара ҫамрӑклӑхпа илеме туртса илет. Кун йышши парнене те йышӑнма кирлӗ мар. Тепӗр парнерен те асӑрханмалла. Хачӑ пурнӑҫа кӗскетме пултарать. Ҫавӑнпа та туссем парнесене йышӑнма пӗлмелле, пама та пӗлмелле. Асӑрхануллӑ та тимлӗ пулӑр, туссем. Ҫапла эпир вара парнесем пирки малалла та калаҫӑва тӑсӑпӑр-ха. Тата нумайрах сӳтсе явӑпӑр пирӗн, анчах та пирӗн радио итлекенсемпе. Ҫапла парнесене суйлама, пама тата йышӑнма тӗрӗс пӗлес пулать. Кун пирки эпир ӗнтӗ радиора калаҫӑпӑр ҫӗрти виҫҫӗ хумсем ҫинче. Халӗ вара пирӗн телекуравҫӑсене, пирӗн юратнӑ. Радиоитлекенсене пурне те пурне те эпир тепӗр хут саламлатпӑр ҫывхарса килекен уяв ячӗпе пурне те ҫӗрте виҫҫӗ хумсем ҫине чӗнетпӗр. Пирӗнпе пӗрлех пулӑр. Ҫапла ире малалла хаваслӑ кӑмӑл-туйӑмпа тӑсатпӑр. Куна хаваслӑ пуҫлар. Пирӗнпе пӗрлех пулӑр.